hermosa ciudad de La Paz, con calles empinadas y construcciones que desafían a la gravedad. Donde los habitantes, orgullosos, conviven pacíficamente y comparten toda su idiosincrasia. Sí, esta es la única e inigualable ciudad de La Paz. Pero cada 24 de enero, la ilusión se renueva en el corazón de todos los paceños. Llega la Feria de Alacita, donde compramos en miniatura todo lo que deseamos. Desde autitos, billetes, casitas, títulos, viajes, más títulos, esperanzas y muebles. Claro, también hay muebles. Gallitos, gallinas que simbolizan la búsqueda del amor. El amor. La Alacita es principalmente la fiesta del Equeco, un pequeño diosecillo, gordito, petizo, pícaro y fumador empedernido. Venerado principalmente en La Paz, en Bolivia y en algunas regiones de Sudamérica. En él depositamos todos los sueños que deseamos se hagan realidad. El Equeco es una figura ancestral, adorada siglos antes de la conquista. Sus orígenes se remontan a Tiahuanaco. A diferencia de su imagen actual, se lo representaba ¿desnudo? Bueno, sí, desnudo. Adiós. No. Labrado en piedra, con una joroba en la espalda y un enorme atributo sexual. En aquellos tiempos, el Equeco era adorado como dios de la prosperidad. Traía una casita, una llamita, una buena cosecha y... A ver, ¿qué más? ¡Sí! ¡Un marido! Pero sobre todo, era considerado el dios de la fertilidad. Su presencia daba armonía y tenía el poder de dar todo lo que se le pedía. Inclusive, reunía a los enamorados. Durante el periodo precolombino, este diosecillo sobrevivió con distintos nombres. Ecaco, Equeco, Ecaco, Equeco, Ecaco y Quicu, pero siempre vinculado a la fortuna y la prosperidad. Con la llegada de los españoles, su imagen sufrió ciertos cambios. Inicialmente, su desnudez fue cubierta, prohibiéndose luego su veneración. El Equeco se mantuvo en la clandestinidad por más de 200 años. En 1781 se produjo un cerco a La Paz, liderado por Túpac Katari.
que por alrededor de 3 meses impidió el ingreso de alimentos. Y cuando los criollos ya estaban por comerse a perros y gatos, la servidumbre los convenció de invocar a su dios de la abundancia, reinventando aquella figura de piedra en yeso y barro, adecuando las burlescas formas del gobernador Sebastián Segurola, quien era gordito, bigotudo y pequeño. Reubicando a Lequeco en las creencias populares. Así, cada 24 de enero comienza la celebración de la Feria de la Lacita, inspirada en torno a este diminuto dios de la fortuna y la abundancia.